Kei te mate kai ahau, kei te mate kai ahau. I am hungry, I am hungry. He aha tāu e hiahia ana, What would you like? E hiahia ana au i te hanawiti pata pīnati. I want a peanut butter sandwich, he pata pīnati. Kei te pātai koe, Are you asking? Tēnā koa, ka taea e koe te mahi hanawiti pata pīnati māku? Can you make me a peanut butter sandwich please? He ātaahua tō pātai, You ask so beautifully. Āe ka taea e au te mahi hanawiti māu. Yes, I can make you a sandwich. He hanawiti pata pīnati. Anei, here you are. Kia pēhea te tapahi? How shall I cut it? Kia whā ngā wāhanga into four pieces, please. Kia pēhea te āhua? What shape shall they be? Kia tapatoru ngā wāhanga. Cut them into triangles, please. Ka pai, anei. Very good, here you are. Mmm, te reka hoki! Ngā mihi nui.